Bikin tutan kan i tinhmi cu cawnpiak deuh kha si cah khan khi worship deuh khi pray kha fak pin kan kal la lo. Kan i tinhmi a pehtlai kha si lai ca tuzan zong kha tam deuh kha cawn kan duh. Tahchun ah worship a kal deuh ahcun nizan hna kha bantuk kha caan kha van kan lak lawh deuh le tuzan cu ti me thla kan sa lai. Thla kan sak dih in thawhlawm kholh um lai. Thawhlawm kholh lio ah Andrew nih thla kan sak piak lai. Cu dih in kan speaker kan sawm lai ti khan kan kal colh lai timi te kha chim ka van duhmi cu si. Caan saupi tam deuh kha nei selaw cawng sih ti kha kan van duh caah si le cu si caah phundang kan van tuahmi cu si. Sine selaw Bawipa nih caan ṭha kan pek. Zan hnihnak lam a kan hruai. Bawipa thawng in kan i lawm. Pathian cungah kan i lawm. Cun a fanu cawnpiaktu cungah kan van i lawm. Din chun zong Bawipa nih lam a kan hruai, a kan umpi. Nu hna nan cawng, Bawipa thawng an ṭha tuk. A thar lengmang hi cawn chuah lengmang a hau, thar chuah lengmang a hau. Ka chim bantuk in update, update ti cu thar chuah ti si. Kha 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 i tuah lengmang kha hau i tutan zong a thar in a van kan update thluahmah. Thinlung, taksa, thlarau a lam kip in ṭhan hau i cawnnak timi cu a dong lo caah kan cawn lengmang kha rak hau. Ka thiam timi zong um lo, cawn lengmang rak hau i cusi caah nihin zongah nan cawng nubu hna kan i lawm. Nu hna ṭha tuk an chimh hna. Nu sinak, nu nih a neih dingmi, nu nan sunglawi ning, pa he zeitluk in dah Bawipa nih an dawt hna ning, nan si ve nak an cawnpiak hna le a mak tuk. Kei lebang cu ka ngai ngam lo la, kai thup ka zung khan ah cu tluk bak an pei ka um cu. Nan pawng bang ka van ṭhu ngam lo cu, nan ropui tuk cang le ka ka sila tin kan ngaih pah na ka zam thul, ka lut thul in ka um cu. Cu sila ropui tuk e, tampi hlawhtlinnak zong nan co lai ti ka hmuh i kai lawm i tampi innchungkhar ca siseh, Khrihfabu ca zongah nu ṭha bantuk sinak nan neih chin in a kan hruai lai ca zong kan van i lawm. Cucu nihin lunglawmhnak kan van i chimmi na cu si. Sine selaw tu caan cu zei keimah nih thla ka van cam la le ka cam din prayer worship kha hi atu ah van kai ding ka van in sawm hna. Hla kan van sa lai, kan van sak dih in thawhlawm kholh kha um lai i thawhlawm kholh lio ah Henry nu nih solo van kan sak piak te lai. Hmai van chuak ding ka van in sawm hna. Sine selaw Bible ka van rel lai i zing ah ka van relmi Bible ka van rel ṭhan lai. Lamkaltu a ngan pahnih, a hme 42. Lamkaltu hna cawnpiaknak ngaih awkah khan atu le atu an i pum i hawikomhnak ah khan an i tel i hawikomhnak rawl an dumṭi i thla an camṭi lengmang. Cucu nihin kan tuahmi cu si. An i pum, lamkaltu hna cawnpiaknak ngaih awkah atu le tu te chikkhat ti lo, atu le tu an i pum i te hawikomhnak ah khan an i tel i te. Cucaah zarhpini lawng kha si loin Sabbath ni lawng atu le tu a si kha lio ahcun. Ka chim bantukin hi lio ahcun Bible a rak um rih lo. Jesuh Khrih chimmi an i cinkenmi kha an rak cawnpiakmi si Thiang Thlarau ṭhawnnak in hi lio ah hin. Le nihin ahcun Bible kan nei cang le uk 60 le uk ruk hi Bible pi hi cawnpiak si biatak tein. Cucu si caah a sunglawi tuk kha lio ah khuaruahhar rian a si. An rak ngol thiam lo i Thiang Thlarau rian ṭuan cah khan a mak in mak siang lo i an nunnak tiang he a rak um ti si. Ṭhawnnak he a rak um i. Cucu lamkaltu hna Thiang Thlarau nih a umpi hna i ṭhawnnak nan co la ti an co hnu i cawnpiaknak an rak tuahnak a si. Atu le tu an i pum. Cu si caah atu le tu pumh lawng si loin cawnpiaknak kha an rak tuah bantukin tutan zong kha kan tuahmi cu si. Cu si caah kan tuah pah lengmang khi a rak haumi a si timi te kha chim ka duhmi si. Cawn a hau, thawngṭha chim, phungchim, teaching, preaching hi ai dan caah cu si caah kan tuahmi a si. Phungchim cawnpiaknak kha ai dan caah atu cu cawnpiaknak tiin nubu he pehtlai in sawmmi si caah tutan kan tuahmi cu si. Cucaah ṭhannak tampi um lai, cawn a hauhnak he pehtlai in ka van chim duhnak cu si. Sine selaw keimah nih thla ka van cam lai i. Cuticun kan caan kan thawk ṭhan lai. Maw Pathian kan i lawm. Tuzan zongah lam na kan hruai ṭhan. Kan i lawm tuk nangmah thawng sinin chun nitlak zong an cawnnak zong na umpi na ti kan hngal. Kan i lawm tuk. Siamah zong na hman. Hmailei kar hlannak, nu an sinak, an rianṭuannak ding le anmah hi zeidah an sinak vialte zong siseh na chimh cang hna i siamah thawngin tampi an hngalh bantukin Bawipa kan i lawm. Tuzan zongah kan van peh ṭhan i atu zong thangṭhatnak he cawnnak he peh kan i tim i atu zong kan in thangṭhat cang lai. Sunparnak he nangmah nih co dih, lianngannak co, thlarau le biatak in kan in biak khawh i hla zong hi kan sak khawhnak ah kan bawmh. Bawipa hla hruaitu vialte kan nau le te Thiang Thlarau ṭhawnnak co hna seh, a kan hruainak ka Thiang Thlarau ṭhawnnak au bantukin nihin zong Bawipa kan fale te cung zongah van i langh law tiah thla kan cam. Kan i lawm. Thiang Thlarau dangmah cawlcang ko. Na fanu zong van hmang ṭhan, tuzan zong a murka van hmang. Kan herh ning cio ah a kan thlak dingmi bia nih hin kan nunnak a kan sersiamtu kan i nunpi khawhnak tiang ai lakmi kan si khawhnak dingah Thiang Thlarau a hmurka cu van hmang ṭhan law tuzan i rami vialte zong kan herh ning cio bia kan chimh i nun kan thiamnak ah cannak lai Bawipa na kut thiang ah kan van in chanh. Kan nunnak kan cawn kan tuahsernak vialte na kut thiang kan in chanh. Sunparnak upat vialte kan pek. Hi bia vialte na kut thiang chan na Fapa Jesuh min in thlan cam Pa Pathian. Amen. Sinise worship ne kan hruai lai. Chan ṭha kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Kan dihlak tein Pathian thangṭhat in dir hna lai. Bawi Jesuh tung ṭhan tikah vancung muko kan thei lai. Zungzal in ceunak nih bangin aa tlak lai. Khamhnak a hmumi vialte he vancung ah kan i tong lai. Mi na no tikah kei zong ka um ve lai. Vancung ah kan ka lo tikah, vancung ah an ka lo tikah, vancung ah an ka lo tikah, mi na no tikah kei zong ka um ve lai. Aa ceu bikmi zingka ah, Aa ceu bikmi zingka ah thi an tho ṭhan lai. Jesuh thawhṭhan Jesuh sunparnak chung thawhṭhan sunparnak chung an lut lai. Vancung Amah sinah a kam ciami vialte an um lai. Mi na no tikah kei zong ka um ve lai. Vancung ah an ka lo tikah, vancung ah an ka lo tikah, vancung ah an ka lo tikah, mi na no tikah kei zong ka um ve lai. Zingka in nika tiang Bawipa Jesuh ca ṭuan cio tuah u. A zaangfahnak sung bikmi chim cio tuah u. Cun kan nunnak a dawmi kan rian zong kha a dih tikah, mi na no tikah kei zong ka um ve lai. Vancung ah an ka lo tikah, vancung ah an ka lo tikah, vancung ah an ka lo tikah, mi na no tikah kei zong ka um ve lai. Kei ca lawmhnak a si. Vawlei pumsa duh sualnak cu kaltak cang u sih. Thlarau sungkung hna nih kan ṭemdawn ti hna seh. Pathian dawtnak thawngṭha cu chungkhar ah chungzal in meiceu le lungvar bangin kan nunnak ceu cang seh. Aw Jesuh dawtnak ka thinlung chungah Aw Jesuh khamnak ka thlarau ca Aw Jesuh thihnak kei luatnak a si Aw Jesuh in tuarnak hna cu kei ca lamnak a si. Jesuh a thihnak vailam tui ca vanlam a si. Jesuh a tuknak kei ca damnak a si. Jesuh thisen a luangmi kei sual thiannak a si. Jesuh ca luchin cu kei sui luchin a si. Aw Jesuh dawtnak ka thinlung chungah Aw Jesuh khamnak ka thlarau ca Aw Jesuh thihnak kei luatnak a si. Aw Jesuh in tuarnak hna cu kei ca lawmhnak a si. Minmei bang an ṭian lai, pardaw bang chikkhat te an uai dingmi. Hi leicung kan nunnak hi ni bang in hei liam sehlaw. Khuazei lam kan panh lai, zumtu unau kan i fiang cang maw? Hi lei ah caan sau kan leng ti lai lo. Aw kei cu van Jerusalem lei panin kal ka duh. Cucaah hi lei ah tlaihchanmi ka ngei lo. Nitin Bawipa ṭhatnak kong chim le amah rian ṭuan lawng hi. Hi lei ah kei ka nunchan cu a si. nak hi maw hawi dawt bochan awk an tlak hrim lo. Mirum milian ngan le mifim thiam sang si ko hmanh si. Ni khat khat ahcun kan nunnak hi par bangin an uai lai. Khuazei lam dah kan pan lai maw hawi dawt? Aw kei cu van Jerusalem lei panin kal ka duh. Cucaah hi lei ah tlaihchan mi ka ngei lo. Nitin Bawipa ṭhatnak kong chim le amah rian ṭuan lawng hi. Hi lei ah kei ka nun chan cu a si. Aw kei cu van Jerusalem lei panin kal ka duh. Cucaah hi lei ah tlaihchan mi ka ngei lo. Nitin Bawipa ṭhatnak kong chim le amah rian ṭuan lawng hi. Hi lei ah kei ka nun chan cu a si. Hi lei ah kei ka nun chan cu a si. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Pathian ṭihzah bu he hmai ah tuin chaw-hlan hna usih. Van le vawlei a ser i a fale a dawi i nifate kan nunnak ah thluachuah a kan pe i nihin ni ah a biakinn thiang ah phan kho dingin ṭhawnnak kan petu Pathian a hmasa bik ah na min thangṭhat in um ko seh. Na dawtmi Khrihfabu hi nihin ni tiang lam na hruai i ṭhawn a chuah. Bawipa a chungah a ummi vialte zong ṭhawn a chuah hna i tuan caan nangmah hmaiah an rat tikah kut lawng rat si loin Bawipa nangmah nih thluachuah na pekmi hna chungin an i lawmhnak chawva ka hmanh an rak put. Bawipa i chawva an rak putmi an i lawmhnak hi an chungkhar caah, pumpak an caah, Khrihfabu caah lawmhnak ah nangmah nih serpiak ko hna tiah na kut thianghlim ah kan in chanh. Nangmah sinah pek hi a sung bal lo i nangmah sinah a pemi paoh cu zungzal in nangmah nih na philh hna lo i na thluachuah innka na on piak hna tiah Bawipa bia na kan kamhmi le na kan cahmi si bantukin na chuah dong cat loin Bawipa na lawmhnak pumpak an nun zongah um ko seh tiin thla kan campiak chih hna. Tuah caan ah Bawipa in chaw hi nangmah kut thianghlim ah kan in sanh. Nangmah nih thaw le rum in kan cohlan piak law cuticun Khrihfabu caah nangmah ram kan karhnak caah santlaimi sinak hnga zong nangmah nih thlaw kan chuahpiak ko tiah thla kan cam. Hmailei ah a pe kho zungzaltu pumpak kan sinak hnga zong nangmah nih an nun ram ah pek khawhnak ka chuah hal ko na tiah thla kan cam chih. Kan chaw nangmah kut thianghlim ah kan in chanh. A kan khamhtu Jesuh Khrih min in thla kan cam kan biak kan Pathian. Amen. Caan kan hman piaktu kan van i lawm, thla kan sak piaktu zong si selaw thla kan sak piaktu siangsiangpa zong kan i lawm. Ani zong tutan ah an nu a van zulh khawh le kan van i lawm khun. Nupa pakhat an ra le tampi mah ca zong ah thla pahnih an si le an tling i Ani le kei hna cu ai theimi kan si le Malay te nai do cangmi kan rak si le kan i hmuh lonak sau tuk le atu kan van i hmu le kan van i lawm tuk keimah zong ka van i lawm khun. timi te kha chim ka van duhmi si si. Sine selaw tuzan pumh a dih tikah len khawh lennak he pehtlai in khuakhannak a um caah kan sianu kan siapa le te len khawh an si. Susui nu le te inn ah pumh dih in lennak ngeih ding in khuakhan lairelnak an khanmi cungah aho paoh len khawh si timi te kha ka van in thanh hna. Pumh a dih in timi te kha theih cio ding le van len kho cio ding in ho paoh kha ka van in sawm hna. Sine selaw tu caan cu kan siamah nu kan van sawmnak caan si lai. Kan zapi tein lunglawmhnak he zapei bek dah kan sawm dah usih. Amah nih a herh ti ning in a kan cawnpiak ko lai, cawnpiak in kan la le a duh si le pakua tiang zong kan cawnpiak ko lai, kan huam ko lai. Si cu si kan i lawm. Hihi tu hi ka hmang lai i vahpah hna a herh sual ahcun vahpah ka duh caah nan rak ka theihthiamnak ding kan nawl hna. Pathian nih a zan hnihnak tiang caan sunglawi caan ṭha kan pek caah a kan sertu kan Pathian cungah lawmhnak ka chim. Cun tuzan ah hin a hlei in mino tampi nan muihmai kan hmuh hna caah kai lawm ti kha chim ka duh. I a lut ma? A lut ko ti. I zahan zan kha kan PowerPoint kha ningcang deuh in kan van piah khawh lo caah khan vei zeidah kan chim ti kha a tawinak in kan van kal ṭhan lai. Zan i kan i tinhmi cu innchung khurkhar kan damnak hnga ding caah zei hi dah kan zawtnak si, zei nih dah a kan zawtter ti kha kan zoh i Bawi Jesuh Khrih nih a kan cawnpiakmi cu Bawipa hna tlak ruangah ṭhitumnak hi ser a si i nu le va karah i ṭhen lo ding ti hi Baibal ca nih a kan cawnpiakmi a si. Chuinchak pakhat te a kan pekmi belte cu nu dang a duh tak, pasal dang a duh tak ahcun ti kha a kan pek. Cun zeidah kan langhter ṭhan tiah cun Laimi tampi hi kan tlau. Cu tlaunak kong he pehtlai in Luke a ngan 15 chungah khan tlaunak kong kha kan hmuh i Laimi kan tlaunak hi zei in dah kan tlau tawn tiah cun phaisa ah kan tlau ti kha dotkhatnak ah kan langhter. I Baibal ca nih tangka kawl hlah u a kan ti lo sihmanhsehlaw tangka duh tuk cu siasal biak a si tiah a kan cawnpiak. Zaangfah tein ka PowerPoint zeilo kha original ka khi ka ka bag ah khin a um i ka van ka van in pek ṭhan ta hna mu mi si lo in sungte Thank you. Copy kan tuahnak ah khan ningcang lo deuh in a kal rua. Zaangfah tein kha van kan ti piak ta law. Cun a pahnihnak i hihi cu zahan zan kan chimmi si ko i zahan a za lo a ra lomi kan um sual ah tiah tuzan hi ka van nolh ta bia khi a si i a pahnihnak i Laimi kan tlau tawnnak cu pakhat le pakhat kan i upat lo, kan i hmaizah lo, nuva karah. I nu le va kan si hnu hnu cu dawtnak nih a kan ṭemmi kan si caah dawtnak a umnak ahcun a phichuak le a zultu cu upatnak a si ti kha kan chim. Cun a dot thumnak ah Laimi a kan tlauter tawntu cu zeidah a si tiah kan ti si ahcun an van kan serpiak cuahmah i lungsau deuh in van hngak hna usih law zu zu nih a kan thah zu in kan thi ti kha kan chimmi a si. Hika hin Bawipa nih A ding eimi hna, a tlurilmi hna ca a hman ngaingaimi kan siapa zong tuzan ah a kan telpi caah hin tampi kai lawm. Cun upatnak zong kan in pek ngaingai. Hi rian hi zapi nih kan ṭuan khawhmi si lo. A fawi lomi si. Nangmah bantuk le ai pumpemi hna nun hmang hin Bawipa nih kan miphun ah tharchuahnak, serṭhannak a ser cuahmah ko ti kan zumh i Pathian zong a cungah kan i lawm, ruahchannak zong tampi kan nei. I khakha pawl kha a donghnak le a palinak i kan zohmi cu zeidah a si tiah cun nupi dang, va dang kan ngeihmi hi uar kan hmanmi hi chungkhar kan dam lonak, kan zawtnak ngaingai a si ti kha kan hmu ṭhan i cu vialte cu zei ruangah dah minung thinlung a phoh pian tawn ti ahcun Ka va hna khin anih khi va ṭha deuh sual sehlaw, ka nupi hna khin anih hi phaisa va kawl kho deuh sual sehlaw tiah a ṭha deuhmi kawl in khan tihin silole chikkhat te lungzuannak ah self control kan neih lo tikah cucu kan hmang tawn. Cu vialte a hrampi kan zawt a si ahcun a poi bikmi cu Pathian kan rak theih lo kha a si. Cucaah tuzan ah hin chungkhar kan dam lonak a ruang pawl kha pathum pali kan chim i cu chungin teh damnak lam a um maw? Damnak lam zeiti lei in dah kan panh lai ti hi tuzan ah a thar in ruah ding kan sawm hna. Tuzan ah hin a hleice in biakam hlun in pakhat, biakam thar in pakhat. Cucu ruahṭi ding in kan nawl hna i kan PowerPoint an ser khawh lo sual a si ahcun Daniel Prophet cauk ah Prophet Daniel kha rak kau law zaangfah tein a ngan pakua ka thimnak zawn tete ka rak rel lai. Kei kei ka Bible ca cun Prophet Daniel i Dal kuanak hi page 995 ah a ummi a si. Dal kuanak kan rak rel lai. Dal kua caang khatnak in khan caang khatnak tu kha cu kan chiahtak lai i hihi zahan zan ah a te in kan chimmi a si ko cang caah kan nolh manh ti lai lo. A te in cun a tlangpi kan nolhmi kha kan i rinh lai i Kan damnak lam zeidah a um ti kha kan kawl lai. Kha Daniel chungah kan von rel ta lai i zeitindah a simi hi? Zeitindah kan dam khawh lai? Hi ahhin a tlang pavuak in biakam hlun ah pakhat, biakam thar ah pakhat chungkhar kan damnak ding caah kan hauhruang kulhnak ah sawm kan duh hna. Daniel a ngan pakua a hme pahnih. Zaangfah tein Baibal ca i kenmi nih cun keimah he rel ṭi hna u sih. Keimah Daniel cu Cathiang kha ka rel i Bawipa nih profet Jeremiah sinah a chimmi bia ningin Jerusalem khua cu kum 70 chung a rawk lai timi kong kha ka ruat. Zeidah a tuah tiah cun Daniel le a hawile hi Judah ram in miphun dang ram ah auhmi, kawhmi, an ram kha mi ramdang nih an rak tuk i an tei hna ruangah cuka ram ah cun cu ram ah rian va ṭuan dingin kawhmi an rak si. Sihmanhsehlaw thim hleimi siangpahrang inn i rianṭuan dingah thim hleicemi an si i Daniel nih hin cuka ram i Pathian thei lomi hna nih an tuahtermi hna in zeitik hmanh ah a nunnak hi a hmang lo ti kan hmuh khawh. Daniel le a hawile hna hlei in Daniel a tlau lonak a ruang cu Cathiang hi a rel. Cathiang hi a rel. Cucu Daniel a tlau lonak a si. Kan dam khawhnak hnga ding ahcun kan hauhruang a dot khatnak ah a biapi ko ka tiah ka ruahmi cu Bible Cathiang ah kir kan hau ko Laimi hna. Kan chungkhar dam kan duh ahcun chungkhar cawnpiaknak ah a tlamtling bikmi Bible Cathiang ah kir hna usih. Cucu Daniel nih a tuahmi si. Tling deuh in kan chim te lai i Bawipa nih a kan pekmi ralthuam timi hi Biakam Thar ah Efesa dal ruk caang 11 in caang 18 hi kan damnak caah kan ralthuam, kan damnak caah kan si ṭha tiah tutan ah hin chungkhar kan damnak lam a um dakaw. Cucu zeidah an si? Efesa chungah kan hmuhmi, Daniel cauk chungah kan hmuhmi hi kan hauhruang le kan nunnak hruaitu kan i ser ahcun chungkhar kan dam ko lai ti hi chim ka duh. Zaangfah tein kan zapi te rel hna usih. Kai lawm. Hi ah hin a kan cawnpiakmi cu zumtu hna kan nunnak vulei ah hin khuachia le a ṭhalomi tukforhnak nih hin kan nun hi a tuam in a kan tuam ti hi Baibal ca nih fiang tein a kan pekmi si. Minung tampi nih kan ruah tawnmi cu Khrih a dawtmi kan si ahcun zei ruangah dah fahnak kan ton? Zei ruangah dah cancer in zumtu hna kan thih? Zei ruangah dah sungh zatlaknak kan ton? Pathian nih dan a ka tat le a si maw tiah harsatnak kan ton tikah kan ruah lengmang. Jesuh Khrih kha Luke catialtu nih a ṭial ning ahcun thlarau in a khat ti a ti. Tipilnak a in tikah khan thlarau ṭhawnnak in a khat. Cu thlarau thiang thlarau ṭhawnnak in a khah lio te ah cun dawkaw tukforhnak ing dingah ramcar ah kalpi a si cu. Zumtu kan nunnak ah hin Bawipa nih a kan khamh ruangah vulei dang te ah tukforhnak um lonak hmun ah chiahmi kan si lo. Bawipa nih a kan khamh i khamhmi kan si ko cang nain khamh lomi, Bawipa dawtnak a thei rih lomi, sualnak in a khatmi hi vulei ah Bawipa nih cu hna he cun cawh in a kan chiah. Cucaah nifatin kan nunnak ah hin thlarau in ka khat cang i Bawipa dawtnak ka tep cang i tipilnak ka ing cang i sualnak ka tuah ti lai lo ti hi a um kho lomi a si. Kan nun hi sual lakah a tlongmi kan si. Zeitindah kan i kham lai cuti si ahcun? Chungkhar a kan hrawktu a simi zu, chungkhar a kan hrawktu a simi mah le mah i uahnak, i uanthlarnak, Chungkhar kan hrawktu simi vuakden hmang hmannak. Chungkhar kan hrawktu a simi nupi cung i nudang duh i va cung i pa dang i duhnak vialte hin zeitindah kan luat khawh lai? Cu tukforhnak vialte cun zeitindah kan luat khawh lai ti a si ahcun Pathian nih a kan pekmi ralthuam kan i hruk hna a hau. Hi ralthuam kong hi tuzan ah kan zoh lai. A pakhatnak ah Efesa cakuat ah fiang tein kan hmuhmi cu hi khuachia hlenthawinak chungin nan luat khawh nakhnga dingah nan ralthuam tling kha va lau law vai hruk uh a kan ti lo. Pathian pekmi ralthuam a ti. Cu ralthuam cu kanmah nih kan i neih khawhmi a si lo i a neitu ahodah a si tiah cun Bawipa a si. Cu Bawipa ralthuam kan theih khawh nakhnga le kan i fian khawh nakhnga dingah Daniel nih a tuahmi Baibal ca kha a rel. Nifatin a tuah kel a si bantukin Jerusalem lei hoih in thla a cam. Cu nun cu kan nun a cawmtu, kan nun a himtertu, kan fencing a si. Kan himnak ding caah kan fencing a si. Pathian nih a kan pekmi a si ti belte hi kan cohlan a hau. Ralthuam dang a um kho men. Cu ralthuam cu khoika in a rami a si ti kha a biapi ngaingai. Efesa ngan paruk chungah Catialtu pawl nih Efesa khuami zumtu hna timi hna cu Pathian nih an pekmi hna ralthuam tling kha i hruk u tiah a ti. Hi ah hin ka uar tukmi cu a mirang in kan zoh a si ahcun passive a hman, active a hmang lo. Passive kan ti tikah cun a tuahtu ka si lo. Keimah cu Bawipa nih nunnak pekmi ka si. Nunnak cu ka ta a si lo. Petu ka nei i kei cu cohlangtu ka si. Cucu passive voice ti kha a si. Passive voice in ca kan ṭial tikah hi pangpar cu anih nih anih cu a pek. A cohlangtu kha kannih cu kan si. Bawipa ralthuam hi kanmah nih kan tuah khawhmi a si lo i Bawipa nih a kan pekmi kan cohlan lawnglawng ah kan ta a si khomi kha a si ti kha hi Baibal ca nih hin a kan cawnpiakmi a si. Cun kan dohmi ral a ti tikah hin vancung khua i a ummi thlarau sual ṭhawnnak zong kan doh ti kha a si. Kannih nih cun vancung kan ti tikah hin kan umnak vawlei i a cunglei khi vancung a si tiah kan ruah. Ahohmanh nih a thi ciami kan um lo caah vancung khua hi a hmunhma hi khoika set dah si te lai ti kan thei lo. Kan ngakchiat lio ah rak kan cawnpiakmi cu vancung cu a cungah a um ti si i cucu kan i fian ning a si. Hebrew miphun pawl nih hin vancung hi dot thum a um tiah an ruah. A sannak bik hmun cu the third heaven tiah an timi cu Pathian umnak a si an ti. Ahohmanh an um lo. Cu Pathian umnak ahcun Pathian lawng a um tiah an zumh. Cu Pathian umnak i a niam deuh vakmi ahcun zeidah a um an ti tiah cun thlapa, arfi, nika ti bantuk pawl kha an um i Pathian nih rian a fial hna bantukin an rian te cio kha an ṭuan ti si. A niam bikmi vancung ah hin zeidah a si tiah cun thlalang awng bantukin vancung on khawh a si tiah an zumh i cucaah cun dawkaw Noah chan lio i buanchukcho a tlun tikah khan Pathian nih vancung thlalang awng cu a on i ruah a surter tiah a ummi kha a niam bikmi dot vancung kha chimmi a si. Hi ah hin Pathian a umnak a simi a dot thumnak vancung cu a thianghlim bikmi a si nain dot hnih a tang a niam deuhmi vancung ah hin khuachia ṭhawnnak, khuachia thlarau an um kho ti hi Hebrew miphun pawl nih an zumhmi si. Cucaah cun Efesa ah kan dohmi cu thlarau sual ṭhawnnak vancung i a ummi te hna kha kan doh a ti tikah hin kan buai lo ding kha chim ka duhmi a si. Uktu le nawlngeitu hna kan do a ti. Khrihfami hi hremnak fak a rak tuarmi an si. Biathlam cauk ṭial lawnglawng ah hin Biathlam cauk hrilhfiah ṭialtu nih an langhtermi cu Rom uktu minung pahra an rak i thleng i cu chung vialte hi Khrihfami hi hremnak an rak tuar ti kha hmuh khawh a si. I a muimi chan lianngannak zong hi kan dohmi ah ai tel a ti. A muimi kan ti tikah nihin kan chan ahcun zei khi dah a muimi kan ti khawh ti ahcun cawnpiaknak hman lo a simi na duh ahcun khamh na si hnu hnu cu Zei na tuah paoh ah na khamhnak cu na sung ti lo cu. Na khamhnak a dang, na nunning a dang a si. Khattelei in Pathian ṭhatnak kha orhlei kam in i tlaih i vulei duhnak kha kehlei kam in nai tlaih zongah a poi lo, nun khawh a si ti chan mui chung i cawnpiaknak te hna. Na nu le pa na pa nih nu in an in hrin ko zongah pa si na duh ahcun na sinak nai thleng kho timi cawnpiaknak te hna. Nu nih na pum cu nangmah ta pei a si cu. Naupawi na duh rih lo i nai ready rih lo a si ahcun na fa cu na phiat khawh na thah khawh ti cawnpiaknak vialte hna hi chantiluan mui lak i a ummi cawnpiaknak an si dawtmi hna kannih Khrihfa kan caah cun. Nangmah khamhnak na co paoh ahcun a poi lo. Na thlarau kha biakinn ah nuam tein hla sa selaw vuleipi harnak a ton cuahmah zongah na zoh a hau lo. Midang an zawn na ruah a hau lo timi cawnpiaknak te hna hi a si. Hika hin kan von rel ṭhan ta lai. Baibal ca nih hitin a ti, "Cucaah timhcia tein dir u," a ti. Von rel ta hna usih. Nan taisawm caah Zumhnak kha phaw caah i ken zungzal u law cu phaw cun khuachia nih mei bantuk a simi thal in an kah hna tikah nan rak hmih khawh hna lai. Cun luchin caah khamhnak kha i chinh u law Thlarau nih an pekmi hna vainam caah Pathian bia kha i lak u. Hi vialte hi thlacam bu tein tuah u law Pathian kha bawmhnak hal u. Thlarau nih aan hruai hna ningin zeitik caan paoh ah thla cam u. Hi caah timhcia tein um zungzal u law nan hnabei zeitik hmanh ah dong hlah u. Pathian mi hna caah thla cam zungzal u. Hihi a chimmi ralthuam a si. Ṭangphaw, taisawm a um i vainam a um i fei a um i ai putmi a um i a ke kedan zong a um. Taisawm caah biatak khi i sawmh u a ti. Ralkap pakhat cu a nam le a herhmi thil vialte kha khoika dah a phurh tiah cun a taisawm ah tenh a si. Cucaah a taisawm a feh lo ahcun a hriamnam vialte hi a tla kho a si. Cu taisawm cu zei he dah tahchunh tiah cun biatak he a tahchunh. Johan a ngan pariat a me 32 ahcun biatak nih an luatter hna lai a ti. Biatak cu taisawm he a tahchunh tikah Khrihfa kan sinak, Khrih i a fale kan sinak hrampi sinak a kan cawnpiak. Kan chungkhar ah hin biatak kan chim maw? Biatak cu a kan luattertu a si. Kan fale nih te bia kan chim tikah ka nu chimmi cu a hmaan ko lai, biatak a si ko lai tiah an kan zum maw? Lih a chim ko lai tiah dah an kan ti? Cu biatak cu taisawm caah i sawmh uh ti. Taisawm a um lo ahcun ralkap pa i a bawngbi siseh, a nam siseh, a ta i ai menhmi vialte a dir kho lo ding, a tla ding a si. Biatak kan luatnak biatak cu kan taisawm caah hman dingin a kan cawnpiak. Ṭangphaw caah dinnak tiah a kan ti ṭhan. Hika ṭangphaw kan timi hi zei in dah an i kham tiah cun kuan a lut kho lomi, kuanfang a taih lomi cika in khin an i kham. Cucu Mirang nih zeitin dah an ti tiah cun heart protector tiah an ti. An lung ralkap he an i doh tikah mei meithal in an kah tik hna ah cu an lung a khennak hnga lo ca dingah cu an lung cu a himnak hnga ṭangphaw cu i benh a si. Isaiah ngan 58 17 ahcun dinnak cu thir angki bantukin aa hruk lai tiah a ti. Cun phungthluk bia ngan pali a hme 23 ahcun na lung kha ṭha tein veng tuah, zeicahtiah cuka in cun nunnak cerhti a put tiah a kan ti. Ṭangphaw caah zeidah hruk a kan fial ti cun dinnak a kan fial. Cucu kanmah nih kan tuah khawhmi a si maw tiah Bawipa nih nun a thlen cangmi hna nun ah Bawipa nih a kan pekmi a si. Lih kan chim tikah lih dang nih phih a hau. Lih dang kan chim tikah lih dang a ra lengmang, lih dang a ra lengmang. Cuacun lih chim cu lih dang kha a sawm ti si. Lih pakhat nih a daih lo. Tahchunhnak ah kan fale sianginn ah drug nan hmang. Drug na hmang maw tiah kan in ti hna. Ka hmang lo ka nu tiah nan kan hlen. Sihmanhsehlaw cu na hman komi ka hmang lo ti na kan hlennak ding caah na cover nak ding caah khan lih dang na ṭawn ṭhan. Na hawile sinah kal i thil ṭhalo va tuah na duh tikah ca ka zoh lai, cuka cun kal ka duh tiah nan kan hlen ṭhan. Hlen pakhat a ra i cu hlen pakhat cover khawhnak ding ahcun a dang hlen pakhat nih a tuam lengmang. David siangpahrang pa nun ah fiang tein kan hmuh khawh. Bathsheba ai kholh lio a hmuh i a ihpi tikah a sualpi tikah nau a pawi ti theih tikah cu a sualnak cu phenh duh ah hlennak dang lih dang a chim ṭhan i a va Uriah kha va au law i din selaw Bathsheba he nuam tein um hna seh tiah hlen khat nih a thuat. Uriah cu miphun a dawmi le Pathian a ṭihmi a si caah a duh lo tikah hlen dang zeidah a rat ṭhan tiah cun ral a hratnak bik ah va kal u law Uriah hi ral nih rak that hna seh tiah ral a hratnak taktak ah Uriah cu a thlah hna. Cucaah cun a hlei in chungkhar kan dam khawh nakhnga ding caah kan fale nih kan hleng hlah u. Nu le pa zong nih fale hleng hna hlah u sih. Kan thinlung a cawmtu le kan thinlung a uktu cu dinnak siseh. Cucu chungkhar kan damnak ah bawmtu a si lai tiah ka ruah. Pathumnak ah kiden caah daihnak thawngṭha chim thathawhnak nan i denh lai tiah a ti. Hihi Isaiah ngan 52 pasarih enak ah kan hmuh khawh i kiden nih zeidah a langhter? Na kal lo ding a si ahcun, inn i na um ko ding a si ahcun, Laimi cu inn chung i kan um ko ding a si ahcun kiden kan i denh lo. Kiden kan i denh tikah cun Kan i thawn ti a langhter. Kan kal ti a langhter. Khrih i a fale kan si hi a thawngṭha chim dingah fialmi kan si. Cucaah cun nu le kan si ahcun kan thawngṭha chimnak hmun, kan i thawknak hmun cu kan fale in kan i thawk lai, kan vale in kan i thawk lai. Kan innchungkhur khar in kan pawngkam in kan i thawk lai. Zumtu dihlak hi a ngaingai cu Bawipa nih a thawngṭha bia aupi dingah a kan thimmi kan si. Matthai 28 fiang tein cucu a kan chimh. Pastor lawng i a rian a si lo. Mission a ṭuan dingmi kan si. A kal dingmi ah Bawipa ṭhatnak chim dingmi ah a kan timi kan si. Palinak ah zeidah a kan fial tiah cun zumhnak kha phaw caah i ken zungzal ti. Hlanlio ral an i tuk tikah hin ṭih a nung ngaingaimi cu fei kha mei ah an von khangh an von khangh i a kang cuahmahmi fei in i khawh khi mah lawng thihnak zong si loin pawngkam vialte kangh dihnak a si. Cucu zei in dah an kham tawn tiah cun Phaw in an kham, an kut in an i kenmi phaw in khan fei in a rak rami mei al a rak ra cuahmahmi kha an kham i an himnak a rak si tawn. Cu ṭangphaw cu kannih zong i ken u tiah a kan ti. Cu ṭangphaw cu zeidah a si tiah cun zumhnak a si. Zumhnak kan ngeih caah dawkaw Khrih i a fale kan si cu. Kan nunnak hi vulei kan nun tiang lawng a daih lo. Kan thih tik zongah Khrih he nunnak a um ko ti kan zumh caah dawkaw Khrih i a fale kan si cu. Hebrew 11 chungah fiang tein a kan cawnpiakmi cu zumhnak ngeih kan ti hi kan i ruahchanmi kan hmuh ṭheo lai ti kan zumhmi le a ngaingai a simi le thil kan mit in kan hmuh khawh lomi a um ko ti kan zumh khi a si. Hika hin in hal hna ning law vancung ram nan hmu bal maw in ti hna ning law ka hmu bal a ka timi cu nan mang si lai tiah ka ruah. Kan hmu bal lo. Sinain zumhnak in cu vanram cu a um ko ti kan zumh. Kan phan bal rih lo nain nikhat khat cu Khrih thawngin kan phan te lai ti kan zumh. Cu zumhnak kha a fak tukmi temhinnak le tukforhnak kan in caan zongah Cu tukforhnak vialte a kan teipitu cu a si. Cu kan zumhnak cu. Chungkhar nih tukforhnak kan ton tikah zeitindah kan i kham tawn? David Livingstone a tuanbia hi ka chim lengmang i ka chim peng lai. Ka duh tuk. Africa ram i missionary a rak kalmi pa a si. Amah cu Scottish a si i voikhat cu a rak kir i A Khrihfabu Scottish Church ahcun tette a khang. Pathian nih zeitluk in dah a nunnak ah rian a ṭuan timi kha tette a khang. Voikhat cu mission compound ah ka um i a ti. Mission ka ṭuannak rammi nih khan an rak ka kulh i kan in thah lai Livingstone. Hika hin chuak tiah an ka ti a ti. A zeiti tuah awk ka thei lo. Sihmanhsehlaw Bawipa nangmah nih na ka bawmh lai tiah ka zum tiah ka ti. Tlawmpal an dir ah khin a ka kulhtu minung pawl cu lo pher in an tli dih a ti. Ka khuaruahhar tuk i a ruah awk ka thei lo i zei ruangah dah kan in thah lai na umnak zong kan in hrawhpiak dih lai nan ka timi cu nan ka zamtak ne tiah ka hal hna tikah Tei awk a ṭha lomi giant pawl, mingan pipi pawl, minung 37 nih pei na mission compound an kulh i kannih nih cun zeitihmanh in a tei ding kan si lo cu tiah an ti, a ti. Ka zoh hna i ahohmanh ka hmu hna lo, a ti. Cucu Pathian nih a thlahmi vancungmi dah ti lo cu ahodah an si hnga tiah tette a khang. Cu lio ah cun an church secretary pa nih a diary a van kau i Livingstone um ta rih. Mah na chimmi ni kha cu ni cu thla kha a si ko lo maw tiah a van ti an ti. A si tiah Livingstone nih cun bia chim lio cun a von peh an ti. Mah ni ah khan kan Khrihfabu ah hin pei aw zumtu nu le pa minung 37 an ra i khukbil in chun ni tlak nangmah ca thlan rak cam cu tiah a ti. Zumtu hna i kan ṭhawnnak, kan teinak, ral in kan luat khawhnak le kan ral Satan nih a kan thluk khawh lo hi Bawipa nih Bawipa sin i a phanmi kan thlacamnak hna hi a rak si ko. Zumtu pakhat le pakhat thla kan i campiakmi hna hi a rak si ko. Ti kha Livingstone a nunnak in kan hmuh khawhmi a si. I hi ralthuam tling ti hi kan chim tikah duh caan ah chiah i duh caan ah i hruk ding kha a si lo. Cu belte cu a biapi tuk. Ralthuam tling nan i hruk awk a si a kan ti tikah nan huam caan ah i hruk law silo silo nan pa nih i hruk selaw a za, nan nupi nih i hruk selaw a za, na fa nih i hruk selaw a za tiah kan ti lo. Kan chung takhar in zeitik caan paoh ah cu ralthuam cu hruk dingin a kan fialmi kan si. Luchin caah khamhnak nan i chinh lai a ti. Hihi Rom ralkap pakhat cu a kiden zong ai hruk kho, a taisawm zong amah tein ai hruk dih i thil dang vialte zong a ṭangphaw zong amah nih ai benh dih nain luchin le vainam hi zeitik hmanh ah amah tein i hruk phung a si lo ti si. Thil vialte ai ready dih cang, a thil dang ai hruk dih cang ti tikah khan a sinum pakhat nih maw silo si le a thil a zohkhenhtu pakhat nih maw a luchin kha a lak i a thil dang vialte ai ready tikah cu ralkap pa cu a luchin cu a chinh. Cucun a donghnak ah a nam hi a pek i a kal ti si. Ka chim duhmi cu hika hin luchin caah zeidah i chinh u a kan ti tiah cun khamhnak a si. Dawtmi hna, a hlei in khamhnak hi kanmah kan tuah khawhmi a si lo ti hi fiang tein hika hin a langhter. Bawipa nih a kan pekmi khi a si. Bawipa nih a kan pek ko nain a cohlangmi ca lawngah cu khamhnak cu sullam a nei i na cohlan duh lo ahcun Bawipa nih na duh zongah heh, na duh lo zongah heh tiah a kan ti lo. Cu khamhnak cu luchin caah i chinh u tiah fial kan si. Cucun vainam caah Pathian bia nan i ken lai tiah a ti. Rom ralkap pakhat a thil a van i timh dih in a sinumpa nih luchin a van chinh i vainam cu inn i an chiahmi kha an van pek ahcun ready to go si. Ral tuk dingah ai ready cang. Asinain khuaruahhar ngai a simi cu hika hin a hmanmi vainam hi a si. Raltuknak a kal dingmi ralkap cu vainam saupi khi pek a si tawn. Cu vainam cu mi va tuknak caah a si. Movie nan zoh bal ko lai i movie ah kan hmuh tawnmi cu ral an i tuk tikah rang an i cit i rang an i cheih pah in an kehlei kut in cu rangchak cu an tlaih i an orhlei in an ral kha vainam saupipi in tuk a si. Sinain Pathian ralthuam tling tiah pekmi vainam hi vainam a saumi kha a si lo. Vainam hi phun hnih in a um i a tawimi te le a saupi khi an nei ti si. Tuknak ca dingah ral kha va dohnak ding caah an hmanmi vainam cu a saupi kha a si tawn i sihmanhsehlaw hika Efesa cakuat ah a ṭialmi cu ral an tei i a ral nih thah dingin a von naih tikah amah le amah i kakuainak ca ding i hmanmi vainam tawite khi a si ti si. Cucu Mirang in khi ti khin an timi khi a si. Hika hin Vainam pahnih hi Gladius timi le Rhomphaia tiah an auh i Efesa chung i Khrih nih pekmi, Pathian nih pekmi vainam nan i ken lai a timi hi va dohnak ding ca vainam si loin mah le mah ral nih an ka tuk cang lai, an ka thah cang lai ti i khamnak ca ding khi a si a ti. Cucaah cun a hlei in thazaang pek kan duhmi hna cu vainam tling or hriamnam tling nan i hruk lai i Satan ral nan doh lai tiah a kan ti tikah hin ralkap bantukin nan i thawh lai i Satan kha va kawl u law va doh u ti khi a rak kan cawnpiakmi kan si lo. Satan nih hin nifatin kan nunnak ah hin a rak kan rat hnawh. Kan innchungkhur kha re hrawh dih dingin Satan nih hin ai zuam peng. A caancaan ah kan nu le hna hmangin zu a hman. A caancaan ah kan pale hna hmangin zu a hman. A caancaan ah kan fale hna hmangin si a hman. A caancaan ah pakhat le pakhat i upat lonak a hman. A caan le caan ah i vuak i dennak a hman i Satan nih hin phun tampi in Laimi Khrihfa kan nunnak hrawh dingah a kan timh. Cu ahcun Pathian nih a kan pekmi vainam tling hi ralthuam tling hi kan i hruk ve lo ahcun cu Satan cu zeitihmanh in kan doh kho lai lo. Hi ralthuam tling kan i hruk lai kan ti tikah hin ral doh ah kan chuak lai ti khi si lo ee. Satan nih kan umnak ciacia a rak kan doh tikah kan rak doh khawh ve nak hnga ding caah vainam tawi kha ralthuam tling ah a kan pekmi a si ti kha hika hin kan hmuh khawhmi a si. An ral cu fei in an khawh hna. Fei in an khawh an khawh hna i a donghnak a si tikah khin secondary weapon an timi ca i an hmanmi te nam te khi a si. Cucaah zumtu hna kan nunnak ah hin Pathian dawtnak kan thei, kan thei cang kan ti tikah Satan tukforhnak in kan luat lai tiah i ruat hlah usih. Jesuh Khrih zong kha thlarau in a khah lio ah dakaw tukforhnak a rak ton ve cu. Kan zumhnak a har deuhdeuh i kan tukforhnak hi a ngan deuhdeuh. Sihmanhsehlaw tei khawhnak ding lam Bawipa nih a kan serpiak. Cucu ralthuam tling hruk a kan fialmi hi a si. Rom ralbawi pakhat i a thuam cu pawng 70 in pawng 100 a rit ti si. An kedan zong hi meng 50 tluk nikhat ah an kal kho ti a si, a zaang ti si, an ke a kok lo ti si. Nikhat ah meng 50 kal balmi kan um maw zaangfah tein? Kei meng 20 le meng 8 ka kal bal. Nain kai tinhmi khua ka phak lai ahcun ka kal ti lo, a hngir in kai hngir cang. Ka kal rua ka ti ah hin kai hngir cang. Sihmanhsehlaw Rom ralkap cu nikhat ah a herh an ti ahcun meng 50 tiang an kal ti si. Sarah Hendrick timi hi Luther Seminary St. Paul i a ummi ah khin Biakam Thar professor a ṭuanmi si i hi nu nih a timi cu ralthuam tling i hruk u tiah Efesai chimmi hi a ti. Survival strategy a si a ti. Nun pehnak ding ca i thilthuam kha a chim duhmi a si ti. Mi va dohnak ca dingah, mi va ṭeihnak ca dingah, mi va teinak ca dingah a si lo ee ti. Na tluknak hnga lo. Hrawktu sinin na luatnak hnga ding caah, na dir khawhnak hnga ding caah chimmi ralthuam a si a ti. Hi ralthuam tling hi chungkhar pakhat lawng nih, chungkhar a pa bik lawng nih hruk a ngah lo. Hmunhma pakhat ca lawngah hruk a ngah lo. zing in zanlei tiang i hruk dingmi a si. Kum khat chungah thla 12 chung i hruk dingmi a si. Acu ka thinhan cu ka piantharnak hi chikkhat te van chia ta ning law mi he vai si ta ning ti kha a kan sianh lo. Zumtu kan sinak kha a nifatin i hruk ding kha a kan fialmi a si. Cun kei cu vainam te lawng ka duh. Vainam te lawng hi i hruk ning ti kha a duh fawn lo. Tai somh zong duh zong duh lo zong ah somh a hau. Kiden zong thawngṭha chim zong a kan fial i kan thinlung zong kha dinnak in ven a kan fial i khamhnak Jesuh Khrih sinin a kan pekmi khamhnak luchin zong kha i chit a kan fial i Thiang Thlarau rianṭuannak a simi vainam zong kha i ken a kan fial. Kan duhmi te pakhat kha dak tiah i lak i kal khawh a ngah lo. A tling tein i hruk si i nifatin, zan fatin, zarh fatin i hruk a si. Ai dawh tukmi cu hi vialte hi zei bu in dah kan tuah lai ti si ahcun thlacam bu tein tuah u law Pathian kha bawmhnak hal u a ti. Thlarau hruai ningin thlacam zungzal u tiah a kan ti. Tuchun chunnitlak zong kan cawng i kan baat pah cang caah Daniel cauk in khan ka donghter lai. Cucu chungkhar ah kan i hruk dingmi kan ral kan teinak hnga ding caah chungkhar kan himnak hnga ding caah a si i kan hauhruang ca ding ahcun a pakhatnak Daniel nih a tuahmi Pathian bia relnak. Pathian bia a rel. Cu lawng si loin zeidah a tuah rih ti ahcun Pathian bia a relmi kha a lungfiang lakin a ruat. A ngan pakua, a hme pakua in kan rel a si ahcun a hme pakua in 19 tiang kha a si nain a tam tuk caah 18nak ah hitihin kan hmuh. Maw Pathian, na hna chi law kan theihpiak law, kan zohpiak law, kan ṭiaunak le na min a pumi khua cu kan hmuhpiak ko sawh. Kannih nih dinnak kan tuahmi thawngin si loin nangmah na vel thawng lawngin kan thlacamnak na hmai i kan rak chuahpinak cu a si. Maw Bawipa, thei ko, tiah a nawl. Thla a cam tikah Daniel nih a dotkhatnak i a hauhruang cu zeidah a si tiah cun Pathian bia a rel. Lungfiang lakin theih ai zuam. Cu hnuah a dot hnihnak zeiindah a hauhruang cu a kulh ṭhan tiah cun requesting God's will a ti. Bawipa ka thlacamnak hi rak ka let ko. Na duhnak ka hmuh khawh nakhnga rak ka cawnpiak ko. Na duhnak ka theih khawh nakhnga rak ka cawnpiak ko tiah Bawipa duhnak kha a kawl a ti. Cun a donghnak ah cun Daniel a ngan pakua pakul in 27 ahcun zeidah kan hmuh ṭhan tiah cun Pathian hmaika ah cun a tlang thiang ca cun nawlnak kha ka tuah a ti. Cu tikah fiang tein ka chimh i Daniel, na hngalhnak kha fianter awkah ka ra tiah a ti ṭhan. Receiving God's way. Pathian nih hi lam hi na caah a si. Hitihin nung, hitihin kal tiah lam a hmuhsak. Cucun Bawipa bia relnak in Bawipa nawl zeidah a si tiah Bawipa sinah halnak in Daniel nih hin a hau hruang, zumtu a sinak a hau hruang ai kulh i Bawipa nih hi lam hi kal law ka duh tiah Bawipa nih a lam a hmuhsak. Cucu Daniel nih a cohlan. Cucaah zumtu hna nang le kei kan himnak ding ah hin lam a um ko. Bawipa ralthuam a kan pekmi kan zumhnak, Thiang Thlarau bawmhnak, dinnak, kan khamhnak i hruk hna usih. Bawipa thawngṭha kan chimnak i hruk hna usih. Mah belte kan huam caan lawngah hruk a ngah lo. A ni fatin nazi kip ah hruk a herh. Chungkhar ah pakhat lawng kan i hruk ruangah kan him lai lo. Nupi le zong nih kan i hruk a hau i va le zong nih kan i hruk a hau i kan fale zong nih nan i hruk a hau. Cu lawnglawng ah cun kan him lai. Cu Bawipa ralthuam kan i hruk dih hnu ah kan caah fencing kan himnak ca dingah fencing a simi cu Bawipa bia relnak in siseh. Bawipa bia kan rel tikah Bawipa nih theihfiannak a kan pek khawh nakhnga ding caah Bawipa sinah nawl hna usih. Bawipa nih a kan theihter dih hnu in Bawipa nih lam a kan hruai nakhnga nawl hna usih. Cu hau kulhnak cun Daniel nih hin a nun hau a kulh caah miphun dang ram ah um ko hmanh sehlaw Daniel zeitik hmanh ah Pathian a hlaw lo. Daniel hi zeitik hmanh ah a tlau lo i Daniel nih cun Bawipa cu a thangṭhat i a biak kel tein nifatin Bawipa a biak. Bawipa he kan umṭi ahcun kan teinak cu Bawipa a si. Cu ralthuam cu kanmah nih kan i tuah khawhmi ralthuam a si lo. Bawipa nih a kan pekmi ralthuam a si. Cu ralthuam cu kan himnak le chungkhar kan damnak a si. A donghnak bik ah Judah miphun hna zei ruangah dah an him? Sinakok an nei. Sinakok cu Pathian thangṭhatnak ah an hman, an nunphung cawnnak ah an hman. Cu pahnih cu an tuah. Kum 13 a si cangmi pa pahra an um ahcun sinakok pakhat an ser i Judah miphun Pathian nih zeitindah a rak kan thim? An nunphung chungah Bawipa nih zeitindah a rak kalpi hna ti kha an chim i an nunphung an cawng i zumhnak an cawng. Bawipa an thangṭhat. Cun Israel mi hna cu an biaknak le an nunphung kha an ṭhen lo. Ai kawp. Biaknak le nunphung a kalṭi. Cucaah AD 70 lio ah Israel ram cu an rak hrawh. General Titus timi Rome ralbawipa nih a rak hrawh. Cu ri cun an ram a tlau. Mi ramdang kut ah an um i kum 1900 tluk khi ramtlau in an um. Sinain UN bawmhnak in 1948 ah Israel ram thar an dirh khawh ṭhan. A ruang vialte ruah tikah hin Bawipa thangṭhat hi an nunphung ah an i chiah. Bawipa sinah thlacam le Bawipa duhnak kawl hi an nunphung a si. Laimi ram thumnak kan um zongah Bawipa thangṭhat le Bawipa nunphung le zumhnak hi kan nunphung a si ahcun nifatin kan nun cawmtu a si ahcun Satan tukforhnak tampi um ko hmanh seh kan tlau lai lo. Kan him ko lai. Cucu Pathian nih Israel miphun nunnak zongah a kan hmuhsakmi a si. Tuzan caan ah thawngṭha i hrawmmi le thawngṭha chim bantuk, cawnpiak bantuk in ka kal i kan zapi te caah thil pakhat te tal a ṭhahnemmi um ahcun Bawipa nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Nan dihlak cungah kai lawm. Si kan i lawm ne. Zan kan theihmi a thar in kan nunnak ah Bawipa nih pumpak cio thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Si kan i lawm. Pathian cung le siamah nu cung kan i lawm. Tuzan cu cawnpiaknak nihin in ot si ni in tuzan kan dihnak a van si. Kan van i lawm. Bawipa thawng zei paoh a tlamtling a tluang hlawh zong kan tling in kan theih kan hmuh ca zongah kan van i lawn. Tutan nubu nih Nan i tinhmi One plan na siseh ṭhanchonak ding ah nan i tinhmi si bantukin Bawipa nih a tlamtlinter caah kan i lawm timi kha chim ka van duhmi cu si. Sine selaw tuzaan cu hla kan van sa ta rih lai timhmi kha um le hla kan van sa lai i hla kan van sa dih in hika hin Patok nih kan donghnak lunglawmhnak kan chim piak lai. Cucun tuzaan kan donghnak cu siselaw kan thanh bantukin len a duhmi kha si tein ah len khawh si timi kha ka van thanh ṭhan. Sine seh nan ba pi cungah Bawipa nih thar in thluachuah kan pe hna seh. Kan zapi te kan dir hna lai, hla kan sa lai, thaizing ah lam le lawm tein thangṭhatnak kan i tong ṭhan hna lai. Hla hruai ding ka van in sawm hna. Siangpahrang bu sermi thil vialte a ngeitu lianngan bik. Fimnak zi ngeitu minung lam hmuhsaktu. Vawlei sinah lianngan bik Pennak chung sangpi a si ngeitu khuaruahhar thil vialte hna an sem hna. Nunnak vialte vawlei ro sung ngeitu Na lianngannak minung ta khawh si lo. Vailamting cungah an khen chih, ka caah na thi, dawtmi na rak si, Rose pangpar bang lei ah dam chih, misual na lung a zawn na ruah cungnung bik. Siangpahrang sermi thil vialte a ngeitu lianngan bik. Fimnak si ngeitu minung lam hmuhsaktu. Vawlei sinah in lianngan bik ko. Pennak chung sang bik a si ngeitu. Khuaruahhar thil vialte hna an sem hna dih. Rumnak vialte vawlei ro sung ngeitu. Na lianngannak minung ta khawh si lo. Vailamting cungah an khen chih. par ko, lei a lam si. Misual na lung a zawn na ruah cungnung bik. Vailampi cungah an khen si, ka caah na thi, dawtmi na rak si, Rose pangpar ko, lei a lam si. Misual na lung a zawn a ruah cungnung bik. Rose pangpar ko, lei a lam si. Misual na lung a zawn a ruah cungnung bik. Kan zapi thla cam hna la. Hallelujah, hallelujah, hallelujah ka pa na dawtnak a sunglawi tuk hringhran. Ka pa CBCC Khrihfabu nih ka pa timhtuahnak Bawipa hi bantuk cawnpiaknak timhtuahnak caan saupi lak in ka pa khuakhannak an rak nei. Bawipa minung nih khua khannak kan nei ṭheo tawn sihmanhsehlaw ka pa nangmah nai tel zeihmanh a tlamtlin lo bantuk in Bawipa nih nikhua ka pa tlamtling tein ka pa khuakhannak vialte chungah ka pa atu na salnu hmang in ka pa cawnpiaknak tlamtling tein ka pa lam na hruai hna na umpi hna caan ah mi ka thangṭhat. Bawipa cu lawng silong ka pa tu na salnu a hmang in ka pa a chimmi chung in Bawipa a ngaih lawng silong ka pa a zungzal pumpak innchungkhar nih ka pa nu siseh pa siseh ka pa chungkhar vawlei vanram a ser khomi chungkhar an i nunpi khawh zungzal nakhnga pumpak cio cu na thluachuah tlung ko seh. Bawipa tuzan i a rak chuakmi vialte hna pumpak cio cung ka pa nangman a thar thluah pe chin ko hna. An caan vialte kan caan vialte chungah ka pa tlamtling tein ka pa lam na kan hruai na kan umpi i tuzan zong ka pa donghnak si cang lai. Sihmanhsehlaw ka pa kan chimmi hi ka pa a ngaih lawng sa a zungzal kan nunpi nakhnga pumpak cio cun thluachuah tlung ko seh tiah khamtu sun na min thla kan cam ka pa Pathian nung. Amen.